43 Korbuk Bidhan Sabha ni MLA borom gwnang Sanjay Manik Tripura ni sakao kaisa kotor silchamung tongmani. O silchamungo chwng srai srai khe nuklaimani koktwma abaijakni bisingtwi All Tripura Contractor Association Korbuk Sub Division Committee borokni kaisa swimung bwlaio obono tongmani borom gwnang Sanjay Manik Tripura MLA. Bo thaio rang naharkha, sabono naharikha, sabo riphaikha, date, time bebak mention yakhaiba kaichomwi swijak. Obo hai swimung bwlaio belai khe speed khe viral wng tongo social media ni bisingtwi. Obono rwksawino tongwi manjakliya Korbuk Bidhan Sabha bisingni tongkosong lukurok borom gwnang Sanjay Manik Tripura ni bagwi haino hai lukuni bwskango phaiwi srai srai khlaikha tai kaisa koktwma habanok tai All Tripura Contractor Association no social media o phaiwi nakar sannani bagwi saklaikha press meet ni bisingtwi. Nainaidi chini Northeast Khorang ni mangpili. Miya o kaisa je video viral wngma nukmani News 8 Tripura o de wngkha mo, oro kaisa je video viral wngma nukmani Korbuk Bidhan Sabha ni je MLA ni saka o je majra berjakmani abo bwswk jora tei kubui kisa sai khwnari mankhe chamani. Hambai media no. Miya o je MLA ni birudde je rang poisa ni twi kok je samo, abo ang le media rok ni je news o nugwi chinta ma khe hai, bahai khe bo akhe ong. Hwnkhe ro Korbuk o to association khalai khalai o kendo register kwrwi, register ta wngya kho. President, swkangni president keha tongo, abo Amrita Chakma, bono poriborton khaiye, ya bo je Contractor Association kaisa khamo, ang nije bo siya, abo bo ye, jodi khe viral wngmo, ang bono, mane, soito proman ya mone khaiya, abo bo ye, je bo tithini rok, borok bo je birudde, MLA ni birudde je kok samo, bono borok, oro MLA no borok khoma sai nungthok, bo abo bono chwng tini oro koyek jon achuklaiye chwng ma salaiha, je party office o bo tatal, kono kok buya bo, abo wngkhe bono jasai khidi, jara bon birudde je sanai, bon birudde je tikhlainai, bono chwng bisas khaiya, bo kokphi, dalal, abo wngkhe chwng tini ro achuklaiye, koyekta kok ma salaikha, hambai. Hwnkhe tabuk jodi se norok to sai tongkha tabuk Contractor Association je abo saramung abo totally no baje hinwi. Tak jodi se borok omono nakarmung sanya hwnkhe norok tamo step nanai bwskango? Abono chwng decision mananai chwng chini torof theke chwng achuklaiye, chini okra chwrai joto achuklai salaiye chwng boni, chwng boni birudde chwng bo step mananai. Soitto de proman de chwng bono jasai lanai chwng bo. Jasai laiye jodi bo mitha wngkha hwnkhe borok bono khoma ma sainai. Nini sinimung kisa? Ang Korbuk Block Committee ni Vice President, ani mung Hamsing Reang. Ang aswkno. Hambai. Hwnkhe tei kaisa oro silchajakmani nukmani takhuk Pranab Tripura ni bumung twi kaisa check nukmani. Obo tamoni karonwi check nalaikha ba tamo wngmani abo actually bwswk jora tei kubui abo tamoni check abo kisa sai khwnari mankhe chanai lukurokno. Ang abo check riyamo rok bo ang nukya, sibo siya, abo bahai khe bo check bahai khe phaikha, abo ang samaya. Hwnkhe.